Laengz zingh oc, mbuo buatc norm fangx nor jangx taux mbuo nzaeng jaax nyei jauv. Nzaeng jaax mbuo mborqv jaax, mbuo jiex daaih mbuo gorngv mborqv jaax fai nzaeng jaax orqc. Nduov nyei Yesu gorngv heuc mbuo mv dungx nzaeng jaax, mv dungx mborqv jaax, mv dungx nouz jaax, mv dungx hemx jaax, mv dungx houv waac, mv dungx gorngv mbuo piqv mbuo laaih, mbuo hoqc jiex nyei orqc. Nor ih hnoi mbuo oix hoqc hiuv taux gorngv maiv dungx jauv win fai jauv siouh. Naaiv se Yesu njaaux nyei waac. Nor mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv taux orqc. Beiv taux mbuo loz-hnoi nor, haiz maaih mienh gorngv jiex nyei orqc. Maaih buonc baav mienh fai laangz baav mienh, muoz-doic caux muoz-doic daav win daav wangv, gorngv zoux sic, yietc torngx zoux jiex yietc torngx yaac mv sung orqc. Maaih deix pong-youv caux ganh nyei pong-youv, ganh nyei loz-gaeng doic caux ganh nyei loz-gaeng doic, maaih deix caux mbuo ganh nyei cien, mbuo nyei ceqv, gorngv zoux sic lo haaix maaih jiex daaih maiv haih sung orqc. Meih zoux mun yie, yie zoux mun meih. Naaiv se mbuo pou-tong mbuo baamh mienh zoux nyei sic orqc. Hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nor, zoux naaiv deix sic naaiv camv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv baac ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, Yesu gorngv heuc mbuo oix zuqc dingh mv deix jauv, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh duqv zoix yungz jiex mbuo nyei maengc. Liuz Tin-Hungh oix mbuo dingh naaiv deix jauv, maiv dungx daav win daav wangv, maiv dungx jauv win jauv siouh, maiv dungx houv waac, maiv dungx hemx mienh, maiv dungx zioux mienh, maiv dungx gorngv mv benx nyei waac bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei muoz-doic, bun mbuo nyei cien, mbuo nyei ceqv, fai bun mbuo nyei jiu-baang doic, maiv leiz hemx haaix dauh fai zioux haaix dauh orqc. Liuz hnangv naaic ih hnoi mbuo oix gorngv taux mv deix dorngx, tov mbuo mienh muoz juangc jienv corngh, juangc jienv hnamv taux mangc gaax, mbuo hnangv nor dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem mbuo maengc orqc. Mbuo hoqc liuz naaic mbuo mv zeiz hoqc daaih guangc aqv. Liuz mbuo hoqc daaih naaic, mbuo hoqc daaih longc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz, ih hnoi yiem naaiv nyei mienh muoz caux yiem Facebook orqc, mbuo yietc zungv mienh muoz doic juangc jienv bieqc daaih muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx orqc. Tov mbuo mienh muoz lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv. Hoqc hiuv daaih dongh wuov mbuo longc duqv zuqc norm dorngx mbuo zuqc longc nyei orqc. Longc duqv horpc norm dorngx mbuo zuqc daaih longc yiem mbuo maengc weic tengx mbuo orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc, lomh nzoih doqc oc. Mangc gaax mbuo haih dongh zanc doqc nyei fai orqc. Matv^taai da'5 zaang 38 yiemc. Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv joux waac, M'zing jauv m'zing, nyaah jauv nyaah. Mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, mienh zoux dorngc bun meih, maiv dungx jauv win. Se gorngv maaih mienh mbaix meih nyei mbiaauc bung hmien, oix zuqc liemh zaaix maengx bung huin mingh bun ninh mbaix. Se gorngv maaih dauh mienh dorh meih mingh sic dorngh oix gox longc meih nyei lui, liemh meih nyei domh lui yaac oix zuqc bun ninh. Se gorngv maaih dauh mienh zorqv meih fungx bou, aapv meih nyiex ninh nyei ga'naaiv 1 gilo jauv, meih oix zuqc tengx nyiex 2 gilo. Maaih mienh tengx meih tov haaix nyungc, meih oix zuqc bun aqv. Maaih mienh oix gaav meih nyei ga'naaiv longc, yaac oix zuqc bun ninh longc. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Liuz da'nyeic nyungc yie gorngv taux m'zing jauv m'zing, nyaah jauv nyaah. Naaiv se mbuo pou-tong mbuo mienh haiz baengh fim nyei oc. Haiz baengh fim nyei, zinh ndaangc lorz mbuo mv sienx Tin-Hungh nor haiz baengh fim nyei. Meih zoux doqc yie nor, yie yaac zuqc zoux doqc meih cingx daaih baengh fim nyei. Meih zoux nyei cie waaic nor, meih zuqc zorc nyei cie. Se gorngv meih mv zorc nyei cie nor, yie zuqc zoux meih cie waaic se jienv cingx daaih baengh fim. Loz-hnoi naaic hnangv nor oc. Mv baac Yesu gorngv heuc mbuo oix zuqc guangc zuiz bun mienh. Mbuo maiv haih jauv siouh, maiv haih jauv win oc. Naaiv se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, se Yesu njaaux mbuo oix zuqc hnangv nor. Mv baac dongh diuh leiz naaiv mbuo gorngv m'zing jauv m'zing, nyaah jauv nyaah, buoz jauv buoz, zaux jauv zaux. Naaiv se loz-hnoi Tin-Hungh paaiv leiz laatc bun Mose dorh daaih longc yiem I^saa^laa^en Mienh nyei mbu'ndongx qangx, bun taux ninh mbuo dunx sic mienh longc, mv zeiz bun taux meih ceix yie longc. Loz-hnoi naaic mv baac Tin-Hungh bun daaih, m'deix leiz naaic bun njiec daaih bun taux ninh mbuo zoux jien wuov deix wuov, dongh wuov mbuo gorngv dunx sic jien wuov deix wuov, bun ninh mbuo dorh daaih zoux leiz longc yiem ninh mbuo dunx sic nyei ziangh hoc. Mv baac mv zeiz dorh daaih longc yiem mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic nyei. Mv zeiz hnangv gorngv, yie dorngc nyei sieqv dorn aqv, nyei sieqv dorn aengx oix zoux, yie zoux doqc ninh nor, ninh oix zuqc zoux doqc yie naaic, mv zeiz hnangv naaic nyei. Mv diuh leiz naaiv. Se gorngv yie zoux doqc nyei sieqv dorn, nyei sieqv dorn dorh yie mingh faaux saanx nyei wuov, dorh mingh buangh jien nor, jien nor longc baengh fim nyei leiz tengx mbuo dunx sic nyei aqv. Hnangv nor nyei. Liuz mv baac Yesu gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux gauh longx jiex baengh fim nyei jauv. Mbuo hnamv mangc gaax aqc nyei oc. Yesu oix mbuo zoux gauh longx jiex baengh fim nyei jauv. Meih bun yietc ndorn nyaanh nyei nor, yie bun yietc ndorn nyaanh meih. Naaic baengh fim nyei oc, naaic yaauc nyei. Mv baac mienh bun yietc ndorn yie nor, yie zuqc bun i ndorn meih fai 10 ndorn meih nyungc wuov eix leiz. Mienh zoux doqc yie nor, yie oix zuqc zoux longx bun meih nyungc wuov, bun mienh nyungc wuov. Naaiv Yesu oix mbuo hnangv nor zoux nyei aqv. Naaiv benx Yesu mienh nyei gong aqv. Mbuo nyei attitude, mbuo nyei fiem-fingx aqv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mv revenge, mbuo mv maaih vengeance. Mbuo Yesu mienh naaiv oix zuqc guangc, oix zuqc get rid of revenge. Mbuo zuqc guangc wuov jauv siouh nyei jauv, jauv win nyei jauv naaic mbuo oix zuqc guangc aqv. Mbuo mv haih longc aqv. Liuz aqv, se gorngv mbuo gorngv mienh nimc norm nyei jai nor, mbuo zuqc maaiz norm jai daaih jauv yie. Mv baac naaic haiz baengh fim zeiz nyei oc. Da'gengh zuqc hnangv naaic nyei. Mv baac se gorngv mienh nimc mbuo nyei jai mingh, mienh mv maaih jai jauv mbuo nor, mbuo zuqc guangc zuiz bun mienh. Naaiv Yesu njaaux nyei leiz hnangv nor. Mienh za'bouc nduov nyei, zong zuqc mbuo nyei cie waaic mingh, mienh horpc zuqc zorc nyei, mv baac mienh za'gengh mv maaih zinh maiv nyaanh zorc, mv haih fungc zoux, oix zuqc guangc zuiz bun ninh nyei wuov leiz. Gorngv nyungc zeiv nor, ih zanc naaiv mbuo zong zuqc nyei cie oc waaic mingh oc, mbuo mv maaih insurance zorc, mbuo yaac mv maaih zinh zorc, mbuo gengh jomc kouv ga'naanh nyei. Yie zuqc guangc zuiz bun mbuo nyei wuov. Bieqc hnyouv nyei aqv. Hnangv nor naaiv Yesu gorngv heuc hnamv aqv. Ninh gorngv supernatural nyei hnamv, mbuoqc horngh haic nyei hnamv aqv. Yesu oix mbuo zoux mbuoqc horngh haic nyei hnamv. Mbuo nyei hnamv naaic aengx jiex ndaangc baengh fim nyei jauv mienh. Yesu oix mbuo zoux naaic nyei. Aeqv, aqc nyei, mbuo zoux aqc nyei, mv baac hnangv nor, Ging-Sou gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei qaqv oc, mbuo daux gaux jouh Singx Lingh nyei tengx mbuo zoux duqv mv deix mbuoqc horngh nyei sic aqv. Ei mbuo baamh mienh pou-tong naaiv mbuo mv zoux lorqc, zeiz nyei hnangv. Zoux mv duqv lorqc. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei fuqv taux mbuo nyei maengc, mbuo maaih Yesu nyei hnamv nyei mbuo maengc nor, mbuo zoux duqv nyei. Mbuo zoux duqv se weic Singx Lingh dorh jienv mbuo zoux, mv zeiz mbuo ganh zoux duqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv dorh jienv mbuo zoux duqv mv deix mbuoqc horngh nyei sic nyei aqv. Mbuo mv jauv win, mbuo zuqc guangc bun. Mbuo guangc mbuo duqv fuqv. Se gorngv mbuo zoux sic mbuo mv maaih fuqv aqv. Naaiv se hnangv nor, mbuo jauv win jauv siouh naaic mv maaih fuqv mv maaih loqc oc. Mbuo jauv siouh jauv win naaic daaih zoux yietc doic jiex yietc doic daaih mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn. Liuz se gorngv mbuo guangc ih hnoi nor, mbuo yiem ih hnoi mingh naaic mbuo njien-youh. Aamen. Liuz hnangv naaic mbuo nyaah mv jauv nyaah m'zing, mv jauv m'zing oc. Yie gueix meih m'zing, meih gueix yie m'zing naaic mbuo mv zoux naaic oc. Yie mborqv meih nyaah nauv, meih mborqv yie nyaah nauv naaic mbuo mv zoux aqv. Meih naaic mborqv yie nyaah nauv, yie mborqv meih nyaah nauv oc. Mbuo mv zoux naaic. Naaiv se Mose nyei leiz oc, weic liepc daaih bun dunx sic jien longc hnangv oc. Mv zeiz bun taux I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx la'guaih longc duqv, mv zeiz hnangv naaic. Bun taux wuov ninh mbuo zoux jien, zoux wuov, mbuo gorngv dunx sic jien aqv, judges, longc hnangv. Taux zuqc maaih sic nor, ninh mbuo dunx sic jien, dorh mv deix leiz daaih dunx mbuo nyei sic nyei wuov eix leiz hnangv nor. Mv baac Yesu gorngv mbuo zuqc zoux gauh longx jiex ndaangc mv deix jauv mingh nyei. Aamen nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo zoux duqv lorqc, zoux duqv nyei, aamen. Zoux duqv nyei fai? Aamen. Zoux duqv nyei lorqc, aamen. Zoux duqv nyei lorqc, gorngv gaax, zoux duqv nyei lorqc. Aamen, haa^le^lu^yaa, zoux duqv nyei lorqc. Ok, mv nzunc mv kaax zoux duqv nyei fai? Da'faam naaiv oc. Da'nyeic oc, zoux duqv nyei fai oc? Mienh mbaaix zaaix maengx bung hmien oix zuqc liemh mbiaauc bung hmien bun mienh mbaaix. O, zoux duqv nyei fai? Aqc nyei oc. Se gorngv mbuo zoux a'nziaauc naaiv mbaaix duqv nyei. Se gorngv za'gengh mbaaix nor mv zeiz hungh hec mbaaix oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei. Mbuo Yesu mienh naaic gengh maaih jaax-zinh haic, aamen. Gengh longx haic nyei, mbuo Yesu mienh naaiv gengh longx jiex ndaangc nyei, aamen. Mienh zorngv bung hmien mbaaix maengx mingh, naaic liemh bung mbaaix oc, mv hec oc. Mv zeiz butv ga'qiex zoux oc. Ninh gorngv a'hneiv nyei bun mbaaix nyei. Yesu gorngv, mv zeiz gorngv qiex jiez daaih mbaaix bung heh, mbaaix liemh bung mbaaix maah. Naaiv mv zeiz naaic oc. A'hneiv nyei, meih mbaaix liemh bung nor, liemh bung mbaaix nyei. Mbuo zuqc guangc zuiz bun ninh mbuo eix leiz se mienh mborqv liuz mbuo mv baac mbuo guangc zuiz bun mienh aqv. Eix leiz se hnangv nor, mbuo mv longc ninh sic nyei aqv. Yie bun norm za'eix mbuo, yie lorqc gorngv jiex daaih mbuo jangx diev lorqc. Se gorngv mienh zoux dorngc mbuo nor, mbuo funx mienh hnamv tong, mbuo funx mienh ca'bouc zoux dorngc, ok. Mv gunv ninh baac baac yaac baac, mv gunv ninh mbuo hnangv haaix zoux yaac baac, mbuo mv dungx cai gorngv ninh baac baac zoux aqv. Mbuo gorngv naaic ninh ca'bouc zoux dorngc, ninh hnamv tong zoux dorngc nor, aeqv, yaac hec bun mbuo guangc zuiz. Aamen. Jangx jienv oc, hec bun mbuo guangc zuiz, guangc zuiz. Se gorngv mienh zoux dorngc meih, meih gorngv naaic dauh mienh naaic guai, gorngv baac baac zoux dorngc naaic, baac baac zoux doqc yie nor, naaic meih kouv bun meih aqv. Naaic zoux fin-saeng ninh hiuv daic baac baac zoux doqc yie naaic, yie meih nor hnamv nor meih dorngc oc. Fin-saeng mv baac ninh hnamv tong, ninh zoux dorngc nor, nor hec bun mbuo guangc zuiz. Hec bun mbuo guangc zuiz. Ninh hnamv tong, ninh hnamv zaaic nor, mbuo nor hnamv. Jangx jienv oc. Meih nyei auv gorngv dorngc, meih gorngv, norm ziouc ninh qiex jiez daaih ninh ca'bouc ninh, mbuo guangc zuiz bun ninh, ninh hnamv zaaic nor. Mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo yaac mv longc mbuo nyei auv nyei zuiz aqv. Weic zuqc ninh ga'qiex beqv daaih oc, ninh gorngv dorngc meih nyei aqv. Mbuo mienh naaic maaih naaic nyei, meih yaac maaih, yie yaac maaih nyei. Liuz nor mbuo zuqc laanh wuov nyei, laanh hiauz suonc laanh oc. Aamen nyei fai? Ok. Jiex mingh da'faam nyungc, mienh gox oix longc meih nyei lui hnangv oc, liemh lui-jorm oix zuqc bun mienh aqv. Naaiv Yesu gorngv taux mbuo gengh oix zuqc zoux longx haic nyei wuov, zoux longx jiex ndaangc nyei wuov. Mienh gorngv, yie juangv gau, maiv lui zuqv oc, tov bun deix lui zuqv oc nor, mv dungx bun lui-juangv, lui dangh jaang oc, bun wuov lui-siouv nyei wuov, lui-jorm nyei wuov. Mienh oix longc meih lui nor, liemh lui-jorm bun nyei wuov. Ih zanc naaiv gorngv haaix dauh longc nyei lui oc, gorngv nziaauc oc. Tov deix lui oc nor, yie zuqc jaiv deix bun, yie mv zeiz jaiv gu'nyuoz naaiv bieqc deix nyei, jaiv hoz deix bun nyei. Mbuo zoux duqv nyei fai? Aamen. Naaiv se Yesu njaaux mbuo zoux longx nyei sic oc. Ok, mv nzunc aengx mv kang nor daaih mbuo mienh zoux jiex nyei, mbuo Iu-Mienh aah. Mv nziex maaih nyei mv bei oc. Mienh aapv meih nyiex ga'naaiv 1 kilo aqv, oix zuqc nyiex tengx ninh mbuo nyiex 2 kilo aqv. Gorngv taux mbuo Yesu mienh oix zuqc zoux hnyouv ndaauv nyei, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mienh heuc mbuo zoux bou zoux nouh tengx nyiex ga'naaiv 1 kilo nor, mbuo nyiex taux wuov gorngv, Ov, gorx, yie tengx meih nyiex 1 kilo jaa jienv oc nor. Zoux bun ninh mbuo hnyouv longx, zoux bun mbuo nyei gong-ziouv longx, zoux bun mbuo nyei, dongh wuov heuc mbuo tengx nyiex ga'naaiv wuov dauh wuov, wuov dauh mienh wuov bun ninh mbuo hnyouv longx aqv. Liuz diuh hnoi ninh mbuo yaac zoux longx caux jienv. Aamen. Gorngv mbuo heuc mbuo nyiex 1 kilo mingh taux nyiex taux wuov kouv daic kouv zuangx daaih heuc yie nyiex daaih mingh nyiex ga'naaiv ngopv daaih ngopv nor, yietc dauh yaac mv tengx, meih ganh yaac mv tengx, meih ganh yaac mv tengx duqv wuov dauh. Gong yaac mv tengx duqv gong-ziouv nyei aqv. Liemh meih ganh yaac daaih ndortv laengv caux jienv oc. Cuotv gorx qaqv, gong-ziouv yaac mv a'hneiv zeiz aqv. Meih nyiex liuz aengx mv buangv hnyouv naaic, gong-ziouv mv a'hneiv, meih ganh yaac mv duqv fuqv aqv. Meih duqv ndortv liuz qaqv meih, meih a'hneiv nyei. Zeiz aqv. Nyiex 1 kilo liuz gorngv, ov, meih daaih a'hneiv nyiex, njang mienh njang mueic nyei. Zuqc se aengx nyiex 1 kilo jaa jienv oc. Zoux duqv nyei fai? Aamen. Zoux duqv nyei lorqc oc. Mienh tov 100 nyaanh mbuo bun 200. Aamen. Mienh tov haaix nyungc oix zuqc bun. Daaih mienh tov cie nor mv siau oc. Naaiv se loz-hnoi ninh mbuo bun daaih njaaux baeqc fingx zoux hnyouv longx nyei jauv. Aamen. Njaaux baeqc fingx, njaaux baeqc fingx zoux ziangh horngh aqv. Aamen. Mienh tov haaix nyungc oix zuqc bun oc. Baeqc fingx mienh muoz, Mose gorngv, haaix dauh maiv longc nor, gorngv taux mienh jomc mienh aqv. Gorngv taux ga'naanh nyei mienh za'gengh jomc nyei mienh wuov, maiv nyanc maiv hopv wuov, ninh mbuo qiemx zuqc donx hnaangx fai nor, ninh mbuo tov nor meih bun ninh mbuo. Aeqv, se gorngv ninh mbuo gengh mv maaih ba'laqc jomc cung, ninh mbuo longc jienv nyei dorngx oc, njoux maengc nor, ninh mbuo gaav ga'naaiv nor mbuo nor, Ging-Sou gorngv, ninh mbuo gaav nor mbuo yaac oix zuqc bun aqv. Ging-Sou maaih norm doic gorngv mienh gaav liuz ga'naaiv nor, mv jauv yaac binc aqv nor. Yie mbuo mienh muoz oc, Ging-Sou gorngv laanh hnamv laanh mv joux waac naaiv oix duqv corngh nyei oc. Mv zeiz gunv heuc yie hnamv meih hnangv oc. Meih oix zuqc hnamv yie, yie oix zuqc hnamv meih. Yie gaav meih nyaanh mingh, meih yaac oix zuqc jaauv yie. Yie gaav meih nyaanh mingh, yie oix zuqc jaauv meih. Se daaih gorngv laanh hnamv laanh zeiz haac. Se gorngv yie gaav meih nyaanh mingh, yie mv jaauv meih nor, naaic yie hnamv meih nyei fai? Mv hnamv oc. Liuz nor yie gaav meih nyei, yie zuqc jaauv meih, meih gaav nyei, meih zuqc jaauv yie. Naaiv gorngv laanh hnamv laanh hnangv nor. Mv zeiz hnangv maaih deix mienh nor, yie duqv dauh yie gorngv oc, gaav liuz nyaanh naaic nduoh doic mv jaauv mienh. Qiemx jienv zaeqv yaac mv jaauv. Mangc jienv ninh mbuo maaih nyei mv baac ninh mv bun oc. Mv zeiz ninh mbuo mv maaih oc. Maaih nyei yaac mv bun oc. Gorngv mv maaih se binc nor maah. Gorngv maaih mangc jienv maaih nyei, mv baac mv hiuv lorqc, mbuo mangc daaih maaih nyei nyei, mv baac ninh mbuo mv bun aah. Ok, mbuo Yesu mienh mv zoux naaic, aamen. Mbuo maaih ba'ziex gaav, mbuo zuqc manc-manc jauv. Dongh gaav bun wuov dauh yaac mv dungx beqv oc. Ninh mv maaih nor mbuo manc-manc, mbuo yaac zuqc jauv nyei, mv baac mbuo zuqc jauv nyei nyei. Gengh mv maaih sieqv mbuo zuqc bun deix bun deix nyei. Wuov dauh dongh wuov gaav bun wuov dauh zuqc longx hnyouv, dongh jauv dauh yaac zuqc longx hnyouv, zuqc longx hnyouv nyei jauv oc. Liuz hnangv naaic gorngv taux gaav ga'naaiv se hnangv nor oc. Nzuonx mienh gaav haaix nyungc nor mbuo yaac oix zuqc bun aqv. Mienh tov haaix nyungc nor mbuo yaac oix zuqc bun nyei. Tov naaic weic hlo mv zeiz mienh muoz ziex haaix jiu-baang aqv. Tov ziouc waac naaic weic hlo haic. Yie tov deix meih nyei njaih-nyaanh oc, meih mv bun yie nor hmien maeng nyei. Yie yaac nyaiv, meih yaac nyaiv nyei. Nor zuqc nyaiv diuh hnoi meih bueix jienv nzomc dauh nor, daaih lov tov gorngv orv yaac mv bun ninh nyei nor. Zeiz nyei. Gorngv mienh mv tov nor ok lorqc, gorngv tov naaic weic hlo nyei. Tov deix meih nyei nyanc oc, meih mv bun nor aqc nyei naaic. Tov gorngv mv bun mienh naaic mbuo nyaiv, mv zeiz mienh nyaiv. Mv deix jauv naaiv Yesu njaaux taux mbuo heuc mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, zoux hnyouv suonc, horh nor hiaaux suonc. Yesu oix mbuo hnangv nor zoux hnyouv ndaauv nyei, aengx zoux gauh longx jiex baengh fim nyei jauv. Oix zuqc zoux hoqc zoux taux gauh longx baengh fim nyei jauv. Hnangv naaic cingx daaih Yesu gorngv mbuo zuqc tengx mienh jomc mienh ni. Weic haaix nyungc? Mienh jomc mienh naaic jauv mbuo mv jiex. Ging-Sou aengx gorngv, se gorngv mienh tengx liuz mbuo, mienh aengx maaih banh zeic jauv duqv mbuo nzuonx naaic, naaic meih tengx yie, yie tengx meih mi'aqv nor, mbuo maiv tungx nyei fuqv oc. Naaiv Ging-Sou gorngv oc. Mv baac se gorngv mbuo tengx liuz mienh, mienh maiv jauv mbuo naaic, aengx duqv lengc jeiv nyei fuqv oc. Mv baac meih tengx yie, yie tengx meih naaic ganh nyungc blessing, ganh nyungc fuqv, duqv yie lorqc ganh nyungc fuqv, tov zuiz ganh nyungc fuqv. Mv baac se gorngv yie tengx liuz meih, meih maiv jauv yie nor naaic, mbuoqc horngh haic nyei fuqv aac, Tin-Hungh ceix bun mbuo. Hnangv naaic naaiv se benx mbuo Yesu mienh nyei gong oc. Zoux hnyouv longx nyei, yaac zoux kuv sic, naaiv se Yesu heuc mbuo zoux. Nyiemc ganh zoux faix yaac hnamv mienh, naaiv Yesu heuc mbuo zoux oc. Yesu maiv heuc mbuo jauv win fai jauv siouh oc. Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc guangc zuiz oc. Mbuo hnamv mienh nor, mbuo oix zuqc guangc bun mienh, mbuo mv dungx jauv win, mv dungx jauv siouh. Mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor, Ging-Sou gorngv. Mbuo oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei win-wangv, Ging-Sou aengx gorngv. Mv zeiz gorngv jauv siouh hnangv, daux gaux weic mbuo nyei win-wangv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei win-wangv naaic. Mbuo Yesu mienh naaic oix zuqc zoux wuov aqc haic nyei gong. Hec nyei gong naaic Tin-Hungh heuc mbuo zoux lorqc. Mbuo zuqc zoux aqc nyei gong, aamen. Zoux wuov supernatural nyei gong aac, Yesu heuc mbuo zoux aac. Yesu heuc mbuo zoux wuov peix fuc nyei gong aac. Dongh baamh mienh zoux mv duqv mv baac mbuo dengv Yesu nyei mbuox, Yesu nyei qaqv, Yesu nyei en, Yesu nyei hnamv aqv, mbuo zoux duqv aqv. Mbuo ganh zungv mv maaih nyaanh oc, zungv jomc gorngv mv baac taux fongc horc nor mbuo haih dapv duqv nyaanh naaiv nyei wuov. Naaic mbuoqc horngh mv zeiz, aamen. Longc haaix yie mv sienx Tin-Hungh nor yie mv zoux naaic lorqc, yie mv maaih yie hnamv maaih nyaanh tengx mienh aac. Mv baac ih zanc yie mv maaih mv baac da'faanh yie ga'baaix maaih i ziex norm fai ndorn fai yie yaac dapv duqv nyei nyei. Weic zuqc yie maaih haaix nyungc? Yie maaih Tin-Hungh nyei hnamv, aamen. Weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh hnamv nor mbuo zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic oc. Yesu njaaux maiv dungx jauv win fai jauv siouh jangx jienv oc. Mbuo maiv haih zoux naaic mbuo Yesu mienh. Guangc zuiz bun zoux dorngc mbuo wuov deix mienh, maiv zeiz hec duqv fai maiv zeiz hec, mv baac Tin-Hungh haih bun qaqv mbuo zoux duqv naaiv nyungc mbuoqc horngh nyei sic nyei jangx jienv. Tin-Hungh tengx mbuo zoux duqv nyei oc. Kaux Yesu mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc longx haic nyei sic. Kaux Tin-Hungh mbuo zoux duqv nyungc-nyungc longx haic nyei sic. Yiem naaiv Matv^taai 19 zaang 26 yiemc Ging-Sou gorngv, kaux Yesu maanc sic zoux duqv nyei oc. Mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo jouh Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo zoux duqv dongh wuov maanc nyungc longx nyei sic oc. Mv zeiz maanc nyungc waaic oc. Gorngv maanc nyungc naaiv gorngv taux maanc nyungc longx nyei jauv aac, mbuo zoux duqv aac. Maanc nyungc longx nyei, aqc nyei, mv baac mbuo zoux duqv nyei nyungc wuov. Mbuo la'guaih bun 1000 nyaanh mienh naaic, haaix dauh zoux duqv aac? Mbuo mv zeiz Yesu mienh mv zoux lorqc. Maaih nyaanh buangv lamz mv baac ninh mv zoux maaih deix naaic. Mv baac mbuo Yesu mienh nor mv maaih camv, mv baac mbuo haih bun taux nyaanh baeqv nyaanh cin nyei oc. Weic haaix nyungc mienh muoz, mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mv sienx Ziouv, mbuo zoux nyei fai sung mbuo faaux? Mv maaih. Ih zanc mbuo zoux duqv naaic, haaix dauh tengx mbuo zoux duqv? Tin-Hungh nyei qaqv, Yesu Singx Lingh tengx mbuo zoux duqv aqv. Naaiv lengc jeiv nyei hnamv, aamen. Lengc jeiv nyei hnamv mbuo duqv Tin-Hungh fuqv liouc daaih yiem mbuo nyei maengc aqv. Naaiv benx lengc jeiv haic nyei hnamv oc. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc mbuo gorngv jiex nyei oc. Ih hnoi mbuo zuqc zoux jiex ndaangc dongh wuov baengh fim nyei jauv oc, jangx jienv oc. Aqc nyei lorqc, aqc nyei lorqc, mv baac dengv Yesu nyei mbuox mbuo haih zoux duqv nyei. Mbuo zoux duqv diqv dien gauh longx deix aqc zoux mv duqv, aamen. Mv dungx gorngv, Ov, naaiv aqc gau yie mv oix zoux lorqc. Meih gorngv, Ziouv aac, aqc nyei mv baac yie oix zoux wuov. Yie oix zoux. Aqc nyei mv baac yie oix zoux. Nor ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Se Yesu daic weic mbuo lungh ndiev mienh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, haaix dauh sienx kaux Yesu, haaix dauh zipv Yesu bieqc daaih yiem ninh ziangh maengc, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov dauh maiv zuqc njiec deic nyuoqc mv baac duqv mingh tin-dorngh. Naaiv Yesu gorngv nyei waac se eix leiz se hnangv nor. Mv yiem Ging-Sou. Liuz hnangv naaic ih hnoi mbuo lomh nzoih duqv mingh tin-dorngh nyei mienh, mbuo zuqc zoux wuov Yesu paaiv nyei gong. Yesu paaiv nyei gong heuc mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, heuc mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, heuc mbuo oix zuqc maiv dungx jauv win. Jangx jienv maiv dungx jauv win, maiv dungx jauv siouh. Naaiv ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei jauv oc. Maiv dungx jauv win, Yesu njaaux. Jangx jienv se gorngv mienh naaic gaax mbuo, ih hnoi mbuo hoqc taux haaix nyungc? O, ih hnoi yie mbuo hoqc taux gorngv Yesu mienh mv dungx jauv win jauv siouh. Mbuoqc naaiv mbuo longx aqv. Aamen.